Tere päevast! Minä olen Mari Jüssi, olen Säästva Eesti instituudist. Olen tegelenud säästva transpordi linnaplaneerimise ja transpordi keskkonnamõjude hindamise teemadega 10 või 15 aastat juba. Aga selle töö olen teinud koos Marek Rannalaga, kes on Tehnikaülikoolist ja KAMI OÜ ekspert. Ja meie põhiline teema oli siis transport ja inimeste liikuvuse teema. Ja mul on väga hea meel, et transport võeti põhjalikult seekord ENMAK-is omaette sektorina vaatluse alla, sest eelmises või praegu kehtivas ENMAK-is transporti kütuste tarbimist eraldi ei vaadata ja tegelikult ka praeguses nüüd selle aasta algusest kehtivas transporti arengukavas väga palju tähelepanu energia tarbimisele ja nendele trendidele ei pöörata. Aga miks siis transport? Et kui me räägime nüüd siis siin selle tarbimise poole pealt, siis Eesti energia lõpptarbimisest moodustab praegu transport umbes veerandi. Ja see on üks peamine valdkond, kus viimase 10-15 aasta jooksul on oluliselt kasvanud. Aga võib-olla natukene triviaalselt, aga ma alustaksin halbade uudistega, mida tegelikult me oleme kõik lugenud lehest. Kütuse hinnad kasvavad. Iga kord, kes käib, maksab, tangib ja need numbrid enam ei tea, mis valuutas need jooksevad. Teed lagunemad, rahulolematus selle teede võrgustikuga ja linnaelukeskkonnaga. Ja see Euroopa Liidu toetuste lõpp on ka teatud maani selle 2030 perioodi sees ilmselt meil ikkagi lõppemas. Ja vaikselt jälle hiilib see teema, et kas me tõesti ei pääse uutest automaksudest. Aasta aega tagasi rahandusminister Jürgen Ligi kinnitas veel jätkuvalt, et selle valitsuse ajal automaksu ei kehtestata, aga nüüd on vähemalt julgetud tulla selle teema juurde, et mis laadi soodustused meil tegelikult kogu selles valdkonnas on. Nii siis senised trendid. Maante, transport, sõiduautod, eoautod kokku moodustavad umbes üle 90% kogu transporti ja energia tarbimisest Eestis. Ja seepärast ma olen toonudki siin ainult praegu maante transporti välja. Nii et see kasv on olnud üpris kiire, masu võttis seda natukene tagasi, aga praktiliselt on olnud energia tarbimine üks ühele seoses majanduskasvuga. 1% on kasvanud SKT, 1% on ka energia tarbimine kasvanud. Ja erilisi märke, et see muutuks, ei ole. Ja siis põhine osa sellest tarbimise kasvust on tulnud sõiduauto kasutusest, mis on see lilla keskmine. Kus me leiame punase silma üles? Jah, tuleb. Enne senaariumite tööd oli meil mitme teise eksperdi osalemisel veel ka selline energiasäästupotentsiaali töö sügisel käsil, kus me vaatasime, et kus see potentsiaal üldse kõige suurem meil Eestis on. Ja laias laastus sellised energiakasutuse teemad transportis jagunevad nelja valdkonna vahel. Sõidukite tehnoloogiad, ehk siis kui ökonoomsed autod või sõiduautod ja sõidukid meil on, millega me liigume, kui energiatõhusse liikumisviis on, milline on kogu transporti nõudlus, ehk siis selle määrab ära see asustustruktuur ja planeerimise pool ja siis kogu selle taristu ja sõidukite kasutamisviis, täituvus, sõidustiil. Ja palju, kui suur see sõiduki park meil üldse on. Et need on need neli põhivaldkonda, mille kaudu üldse on võimalik seda transporti energiakasutust eelkõige muuta. Nüüd, kui me siis hakkasime seda senaariume valima kolme erinevat suunda või kolme võimaliku tuleviku,
siis need põhilised valikukohad, mis meil senaariumite sees on, on tegelikult laias laastus, et millist elu me tahame, millist elukeskkonda me soovime tulevikus ja kui palju me oleme ühe või teise asja eest nõus maksma. Kui palju me oleme nõus maksma transporditaristu eest ja kes selle peaks kinni maksma. Kui palju oleme nõus maksma isikliku sõiduauto kasutuse eest. Ja kui palju oleme nõus maksma kütuste eest. Et need on põhiküsimused, mis tegelikult ka selle nende senaariumite stiilid ära määravad. Aga nüüd natukene lähemalt, ma ei tea, kui hästi siin taha on paista. Ei ole vist hästi. Aga siin on need energiasäästu potentsiaali põhiselt kohad, et selline, see üks tulp, kuni siia maani moodustab umbes 1% transpordi energia tarbimisest. Ja siin on 23 erinevat tegevusvaldkonda, alates siin siis energia tõhusate autode toetustest, kütusesäästlikest ühissõidukitest, kergliikluse arendamisest näiteks, kuni siis selliste maksu ja põhjalike planeerimismeetmeteni välja, mis tegelikult moodustab selle energiasäästu potentsiaali põhilise osa. Maksude kaudu tarbimise mõjutamine ja planeeringute kaudu kogu transpordinõuduse mõjutamine, et kui autos sõltuvad me oleme, kui jalgsi käidavad on meie linnad või kui jalgrattaga sõidetavad on meie tänavad. Aga siis on terve rida meetmeid, mis on siin üsna sellised üksikud, noh, näiteks hübriidvedurid või mitme mootorsid vedurid, et sellest väga palju ei sõltu, mis toimub siin. Aga väga paljud nendest meetmetest on tegelikult omavahel seotud ja siis kas toetavad üksteist või on osa sellest kogu säästupotentsiaalist. Noh, siin näiteks võib-olla huvi pakub näiteks Rail Balticu teema, et võrreldes sõiduautode maksustamisega, mis on peaaegu 7% kogu energiatarmisest võimalik kokku hoida, siis Rail Balticu puhul need kogused ei ole niivõrd suured. Nüüd me võtsime need põhilisemad energiasäästu suunad või nende tegevuste suunad ja vaatasime, et kui see senine tarbimine jätkub, see oli siis meie nagu referentssenaarium, see mitte sekku, ehk siis see punase värviga, siis me oleme selline tüüpiline USA-lik, kaks autot peres, kütuste kulukate autodega ja sellises valglinastuvas asustustruktuuris. Noh, selline on üsna ekstreemne tulevik, aga samas ka mitte täiesti, mitte väga ebatõenäoline, sest sellist valglinnastumist ja sõiduautumise trendi siin 2010. aastatel päris tugevalt nägime. Siis see keskmise senaariumi nimetasime vähesekkuvaks senaariumiks, et tahaks küll paremini, aga noh, mitte midagi eriti ei viitsi pingutada ka. Ja ärme autodesse sekku, et püüame tegeleda ühistranspordiga ja natukene siis ökonoomsemate autodega, aga nagu auto kui selline või selline taristu teemad ei ole küsimus. Et ma praegu täna hommikul nimetasin selle senaariumi harjukeskmiseks. Siis kolmas senaarium on selline energiatõhususele tõsiselt keskenduv, kus on mitmeid nutikaid makse sees planeerimisteemat ja sihiks siis võimalikult mitmekesine transportisüsteem, kus sõiduautol on oma osa ka ja tegelikult need numbrid seal näitavad ka sõiduauto arvulist kasvu, aga mitte nii suurt kui näiteks siis selles paus. Ja nimetasin selle selliseks Taani senaariumiks, mis ei tähenda küll, et Taani on nüüd ideaalne, mille poole pürgida, aga ütleme selline põhjamaiselt meile sobiv ja Euroopas päris head suunda näitab praegu. Et kui neid samu
meetmeid erinevates stsenaariumites siis oma kaaludega rakendada, et kust need siis suuremad näpistused siis sellesse kütuse raiskamisse on teha võimalik, et see vähe sekkub, eriti transpordi maksustamisse ei puutu, seetõttu on need kollased, ehk siis seda stsenaariumit kirjeldavad osad ka palju lühemad, aga siit ja sealt kokku on võimalik mõlema stsenaariumiga ikkagi oluliselt energiatarvimist vähendada. Siin on nüüd siis ühel graafikul koos need kolm erinevat stsenaariumit järgmise 15 aasta perspektiivis, et praktiselt kui jätkub samamoodi nagu praegu, siis on see energiatarvimine peaaegu 60% suurem, no cirka 50-60% suurem kui praegu. Ja energiatõhususe puhul võtab selle senise trendi pööramine üsna kaua aega. Et see ei ole niimoodi, et järgmine aasta on juba võimalik oluliselt energiat kokku hoida transpordis, vaid ja siin võib ka veel vaielda, et millal selline see tipnemine toimub, aga no, ilmselt järgmised 5 aastat võtab selle sellise trendi tasandumine aega kindlasti. Ja see vähe sekkub jääb sinna kahe vahe peale. Ja nüüd ma vaatan ka erinevate kütuste lõikes, aga ma pikemalt siin ei jõua peatuda, et millega siis seda tarbimist rahuldatakse, et eelkõige siis kasvab diisli tarbimine, kuna miinimummäärasid taastuvenergia eesmärkid osas püüab ka see mitte sekkuv täita, siis lisandub siin biodiislit ja etanooli. Ja vähesekkuva puhul tuleb ka biometaan ja etanool, no kohalik biometaan juba sisse. Ja energiatõhususe puhul on oluline roll siis kohaliku biometaani kasutamisel sõiduvahendites, nii et aastaks 2030 ligi 25% transpordi energiatarbest oleks taastuv energiaga kaetud. Nüüd tekib küsimus, et mis see kõik maksab, et me räägime maksudest, taristu investeeringutest, kütustest, uutest kütustest ja kütuse kokkuhoiust. Nüüd ma panin nüüd ühele joonisele kokku kõik need kolme erineva stsenaariumi järgmise 15 aasta potentsiaalsed kulud. Et neid on tegemist miljonites eurodes numbritega, kui me need kõik kokku lõime, me siis ise ka ei uskunud. Ja kui me vaatame neid stsenaariumite tegevusi, transpordimakse, ühistranspordi toetusi ja neid taristu hooldusesse investeeringusse tehtud kulutusi, siis õieti tegelikult eriti ükski stsenaarium ei eristu. Et noh, igal pool on oma kulud ja tulud, aga kui me paneme siia juurde kütuste peale kulutatavad summad, siis tekivad väga suured vahed. Et see number 24 siin all, see on siis miljardites praegu. Et mitte sekkuvas stsenaariumis kuluks kütusele ühiskonnas nii sõiduautode kui veoautode peale kokku 24 miljardit eurot ja siis selles energiatõhuses üle 5 miljardi vähem. Ja kui me paneme siia juurde sõiduautodega seotud kulud, mis stsenaariumites omavahel väga ei erinegi, sest energiatõhus stsenaarium eeldab sõidukipargi kiiremat uuenemist ja ökonoomsemaid sõidukid, mis võivad kohati olla kallimad, siis vahed väga suured seal ei ole, aga see toob nagu selgelt esile selle, et kus meil tegelikult kõige suuremad rahalised kulud transpordisektoris on. Et see ei ole see Tallinna-Tartu maantee ehitamine, see ei ole Rail Baltic, see ei ole ühistranspordi dotatsioonid, see ei ole sillakesed,
või rääkimata kergliiklusteedest, vaid see põhiline kulu on see kütus, mida me ise oleme vabatahtlikult nõus tankima või need sõiduautod soetama. Mõnes teatud maani see mastaap tuli meile väga suure üllatusena, et need on nii suured need summad. Aga noh, siin teised on teisi inimesi, kes seda on ka selgelt välja öelnud, et ja ma ütleks, et mitte ainult kallite autode kultus, vaid üldine see autokeskne transpordisüsteem praegu võib olla ohuks Eesti tulevikule. Ja Jürgen Ligi siin talvel arvas, et auto omamine ei tohi olla lõputult soodus, kuigi ma ei tea, kui soodus see nüüd on, kui siit seda pilti vaadata. Et ka selles pildis ei paista mitte kuidagi see välja, et ta on soodus. Aga ilmselgelt on siis süsteemis ikkagi sees ka soodustuste kärpimisvõimalusi. Ja et nende head uudised siis nendes kahes alternatiivsest enamis on ikkagi see, et meil on võimalik seda trendi natuke muuta. Ja see trendi muutmine ei ole ühiskonnale kulukas, sest me võime selle energiatõhusama transpordisüsteemiga oluliselt raha kokku hoida, paremat tervist saavutada ja elukeskkonda luua. Et kui veel siin teisele graafikule need kulud kõrvuti tuua, et siin on nüüd kulutused kütuseaktsiisile ja transpordimaksudele, mis siis selles rohelises stsenaariumis on kõige kõrgemad. Ja kui me paneme kulutused kütusele samal skaalal kõrvale, siis selle vaatamata kõrgematele transpordimaksudele on meil kogukulud palju väiksemad. Et selle mitte sekkumisstsenaariumi ja siis selle energiatõhusa stsenaariumi olulisemad vahed on selles, et ühes meil on kõrged kütusekulud, väikesed automaksud, ülejõu käiv taristu ja ühekülgsed liikumisvõimalused ja teiselt poolt siis nutikad auto- ja transpordimaksud ja väiksemad kütusekulud lõppkokkuvõttes paremad teed ja elukeskkond kõikidele liiklejatele. Nii et ma arvan, et see tuleb ka päris palju meie teistes ettekannetes välja, et selline parim alternatiivkütus transpordis on ilmselgelt kokkuhoitud kütus. Ja selline kõrgemad transpordimaksud ei tähenda ilmtingimata kõrgemaid kulusid, aga see tõesti ainult juhul, kui neid makse rakendatakse nutikalt, mitte ei võeta eesmärgis lihtsalt riigi eelarvet täita. Ja viimase slaidina siin on üks mitte väga juhuslik Google Street View pilt. Vasak hoone, pakkuge siis, parempoolne kas tunnet ära, parempoolse vist tunnet ära või? On Toompeal siis Toompea riigikogu esine ja vasakpoolne kas keegi tunneb ära, kui Kopenhaagenis on keegi käinud. See on Taani parlamendi esine ja Taani arhitekt Jaan Keel on ilusti öelnud, osaliselt Churchilli parafraseerides, et kõigepealt kujundab inimene linna ja siis kujundab linn inimest. Ja see tähendabki see, et mul väga palju ettekandest oli puudutas maksusid ja raha, aga tegelikult on see elukeskkond, mis lõpuks mõjutab meil hästi palju seda, kas me oleme sõltuvad autost või suudame oma elu toimetada erinevate liikumisvahenditega.